Kwezi wananya maraya watukufu, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tsikusudia nirenge mrongoo haivo ikao tsika tsimwambiyani bana, ritsodjo regea harumwa zi ndzia zini, ridje, ridjo rahadisi zo zikao nde rifikiriwo, au zo ruonao mba nde zikabili intsi yatru, ha huwaniliya ye khairi ya intsi, ne khairi ya maraya, mauri nde namna ikao nde ridungu zifanya nyangu isuku ikao nde radjandiya mba risidjangadje harumwa zimbwana za huwaniliya watwaniya wa Ikomori, ye intégrité ya idaula ya intsi yatru, zihaki za maraya ya Shikomori, ili ya zindrongoo zo rizidjandiya huka risiwana nazo ha ikhairi ya intsi yatru kamwe wapvendzi. Hazizo kwezi watukufu, na ika pvwanya wikao musi ni connexion ya ndjema, mtsodjo munifanye signe vavo ili nidjuwe nike niwafiki huka zihala za ndjema. Je suppose kawastambu beti si. Marhaban, shukran jazila. Watukufu kwezi, zo zikao nde nipvendzeleya undje nazo pvani leo, haswatwani nde hudja ndjo nanyese pvahanu ikao nde rawaswili, nazo zikao nde rizikabiliwo, na emihima midziro ikao nde idjo kabiliwo entsi yatru, mana pvwa janibu zikao zikubaliana amba zilazimu zifanye hazi na mtawalifu, ile zidjuwe zitriye harumwa miharibati midziro entsi yatru, ifazi zikao nde zidjo kabiliwo. Watukufu kwezi, risina nisidzana amba risiwana na yezi mbovu ini nyangu isuku ya Azali, na wawo ikao ndo wafuatana na waye wakubaliana amba ilazimu wadjuruhu litwaifa la Komori harumwa i constitution ya Shikomori, wauwe Cour constitutionnelle, wangiye harumwa zi réforme za ntrambo zikao ndo wazifanyao, wafanye zo zikao ndo watsahao, ta ruwaswili harumwa zivoti za handra na za pvili na zi réforme zikao ndo wafanya. Hazizo kwezi watukufu, risa leo rirapeleana haswatwani rirongodze opposition, rirongodze ka kula mtru ikao waye Mkomori akubali ukao ipvendze intsi ya Komori, adjuwe mbana rishidjo kabili mihima midziro kabisa, adjuwe na za enjeux zikao nde zirikabiliwo, na pvahanu ntsi nde ralazimu Mkomori ahentsi umundru isafarini pvanu rapara pvani, hazo zikao nde rizikabiliwo. Karisitsaha wasi ushababi wa leo, rabaki harumwa upotevu wa zi analyse zikao waswasalia rakomete wa minorité na wantru ikao wa harumwa i opposition be wadjambia mamana i légitimité yawo wakana dhwamana, au wo waparo ka madhwamana, vavo ilazimu wantru wadunge ndezo zikao ndo wafikiro, baisha ukia wasirenga wanda wareme wantru zitswa uraju, wangamidzie wantru harumwa intsi. Wakati mwengi nyangu isuku pvwako kabili voti Komori, rakwambie opposition waswasalia amba wawo ikao nyangu risamini amba rilazimu rike na stratégie ya à long terme. Isi rilazimu nyangu mwandroni randrise ufikiri imeso ne bada meso, be musije mwadja mwabaki mwarongoa amba kamustsaha yini, kamustsaha yini, kamustsaha yini, ta pvwa ibaki mezi mili, mwadja mwarongoa amba mustsaha deni, dans l'impréparation totale, avec les conséquences que nous avons vues. Riwono zidjaraha zaremwa harumwa zivoti na uwidzi zikao ndo zafanyishiha. Pvwa uangamivu ikao ndo warendwa na yezi Azali, na wawo ikao ndo wahentsi harumwa zi institution, be pvwa upotevu ikao ndo warendwa ni opposition, ikao kayadji décider nyangu mwandroni wakubali matrongo zinu wasizifanya, na evo wakubali mba wasidjo enda, pvwa janibu za wantru za opposition zikao waswasalia ta hupara ile wendani, rina tuhuma na wao, haivo ikao dans le cadre ya opération Karalala, riwambia wasalia mba ratsopvendza ripara zi bulletin zao za zi relevé za zindrini, pvwa wasalia wafanya rétention mba kawasiri pvazo, wala wasiri taabisha, alors que risizungwa nde ghairi ya zindrongo zirwana. Vavo nde mana ndjuwao, nisubutu wami nirongowe amba harumwa zimbwana zikao nde rako zikabili razipvitsa, pvwa wawo ilio mba wa harumwa ijanibu ini, be wasteza ne ijanibu ilio harumwa upvandre umoja, harumwa ndzia za uvungufu na ulaanifu na taabu nyengi. Watukufu kwezi, intsi yatru nsirapvele ndrongo mbili, tsisi sahani home hangu voir motala zo zizazo zalira. Risirapvele mba yezi Azali ye ya au pouvoir en 2016. Wafanya réforme constitutionnelle ya 2018, yadja andi ya uka pvwa ndrongo mbili ta ntraru zabadilishwa harumwa constitution yo lazimu rike nazo harumwa fahamu. Ile ridjuwe inamna renda umeso. Risija rabaki harumwa ujinga ikao ndo ridungu wambilwa na wasalia. Amba karisa harikie, karisa harone, rilo na opposition ilo baka waparo shinda warenga wakati wabuwe constitution wasoma ngazo zikao, nde zi piège zilio, na emeso pvanu rikabilio, bo wadjo hima washemeleze tu mba aha, tsi nde ile, nde ini, au tsi nde ini, mana mndru asilala ta uko isha asubuhi, ahime na fikira langina, ba tsi nde ila kana lopvo djana. Waswasali yarikubali, amba rina stratégie ya long terme, mana wasi risivendza ntsi. Mana rielewa mba intsi yatru, pvwa enjeux zikao zo enjeux locaux, pvwana enjeux zikao zisirishidisha wasi na mtawalifu harumwa ndzia zikao zelekeana na za enjeux za ulimengu wa leo wa géopolitique ya leo. Nisana nyese, amba ne i réforme ya Azali yafanyishiha, yanyesa clair huka yini nde dernier mandat ya yezi ya lazimu ibaki Ngazidja. Isi lazimu en 2029, iyo nde article 52, na ika lifahamu la djema la constitution ya Azali. Isi lazimu, oui, oui. Iyo nde harumwa constitution ya Azali, iyo nde titre 3 ya institutions de l'Union, chapitre 1, pouvoir exécutif. Yanyesa ubana, la présidence de l'Union est tournante entre les îles. Chaque île, par le candidat élu, assure la présidence de l'Union pour un mandat de 5 ans renouvelable une fois. C'est-à-dire, yo 5 ans, handa na 5 ans mbili. 2018, 2024, 2024, 2029. Yo nde namna sharia shikao nde shakentsi. Mana pvatsu ndrongo nyengi ridungu zikia na wantru wazirongoa. Sa rifanye utalazuzi wa sharia pvo ringia harumwa indrandra ni siasa. En aucun cas, une île ne peut exercer plus de deux mandats consécutifs. Le président de l'Union est élu au suffrage universel direct à deux tours. Tafauti yadjiri harumwa zitrongo zini pvanu na i constitution ya Cameroun ndevi, harumwa article iyo. Nde huka mba isafari ini tournante yangedzwa mba maha mili, mitsanu ya handa na mitsanu ya pvili. Baanda huka ika mitsanu na mitsanu. Yirudi, wao wavote wao, nde Wakomori wontsi pia nde wavote wao, be kapvwasi zi primaires za zi îles. Wala kapvwasi shisiwa shilio na uridhwa sha ufanya ujura na maha mandat mbili. Shikomo pvapvo, ça veut dire quoi? Ça veut dire ka kula mndru ikao asamini mba rina ntsi. Be kasamini mba waye Mngazidja au waye Mwali au waye Mndzuwani. Alazimu aelewe mba ifaliki yadunga pvani, isilazimu wantru wende nde Ndzuwani. Iyo nde handa. Za pvili, pvwa article ikao ike publiwa na li TV5 Monde. En janvier, s'il me semble, oui, le 13 janvier 2024, imetewa en ligne à 12h24 temps universel. I article i titre yangiwa: Qui est Azali Assoumani, l'actuel président des Comores et candidat à un nouveau mandat? Harumwa article iyo ikao yangiwa na AFP. Na journaliste ikao nde ayangiya arongolwa mbana Pierre Deshormes. Azali arongowa ambia diplomate. Arongowa ambia diplomate, forcément wo ndo diplomate wa wazungu walioho. Amba quitter le pouvoir a été une erreur en 2006 qui ne se répétera pas, il a confié. Donc ça veut dire quoi? Ça veut dire que risijua leo yini harumwa Wakomori mba mandat ya Ngazidja ikomo. Risijua mba Azali a déterminé mba lazimu wasoparo kubali yezini ya walawa tsena yala mhononi yenda pvanu pvangina. Zo ndrongo mbili zilo mba lazimu zirike harumwa zifahamu zatru. Ndrongo ya raru lazimu mjue mba mzungu kasina suku atsahao i tournante ini yende Ndzuwani, mana asidjambia mba itsowasulia wantru ilio mbana kawatsoka harumwa zini zikao nda Azali azifanyao. Pvapvo asi munga Azali muhono, tarende harumwa ndzia zikao zitsodjuruhu intsi yatru harumwa upotevu. Ndrongo ya raru nishemeledzao. Pvwa wananya wa Ndzuwani ikao wo manipulewa na wazungu nyangu pvozi ta pvo djana ta leo. Walio mba wao wakutuzi, wapvangwao contre les intérêts za idaula ya Komori, contre les intérêts za uvwamoja wa Komori, et contre les intérêts d'Anjouan, parce que, en vérité, Nyangu Mkutruzi Mndzuwani, ta Azali Mngazidja, na masoroda au wao walio harumwa zi collectif za Maore, na mzungu wo employeur wao umoja we rongola Mfarantsa nda waruma wantru wao wontsi pia. Ile mwelewe, amba kakula mtru ikao nde arumilwa harumwa ukutruzi, kapvatsi mtru akorumilwa harumwa ukutruzi pour l'intérêt d'Anjouan. Wakutruzi warumilwa pour wajuruhi daula ya Komori, haivo ikao Taki akamlimbadzia mzungu, amba atsomanyesa halo ikao, amba shisiwa sha Ndzuwani shaka shamvote a Taki ha wengi. Tsika première, makati i opia na ujinga waka Ndzuwani isuku yo, wako vinga zikaratasi osinyisa antru, wantru warongoa amba ye malambe, waye kadha, wao kadha, wao kadha, na pvale, upeu usipiwa nyangu uzimu. Ihawa yo risi ikabili pvanu. Mana wazungu waniya melazimu watsabadzi ya masiwa. Avec l'aide d'Azali ikao, c'est un ennemi de l'unité de la nation comorienne. Malgré qu'il est au pouvoir aux Comores, mais il joue contre les intérêts de l'État comorien, au bénéfice et au service des intérêts français, contre et au détriment de la population comorienne. Vavo nde pvahanu ikao riwaswili. Kakula mana mzungu amsaidia wa Azali abaki yezi dju. Apvendzao afanana Azali lake yezi dju. Nde ivo ilio mba Azali werendra Ifarantsa zema zengi harumwa suala la Maore. Rahana izo zikao nde Marcel Henry azifanya Maore, au Zena Mdere, au wangina na wangina. Mana ntrini? Mana Azali huna alio, apvahanu ikao asu représenter ze intérêts ze daula ya Komori, nde waye nda aziremao djaraha. Waye na Abdou Soefo, nde watowa lisuala harumwa ikungumanyo la Nations Unies. Nyangu isuku kutruzi wangia 95, 96, mabandrisa. Lisuala la Ikomori le Maore lizia kalisi présenter harumwa Nations Unies, à la demande ya wantru ikao wa Komori, waulio o Komori, watawali daula ya Komori, contre les intérêts des Comores, au profit ya zo zikao nde za wazungu watsahao. Itsongesa ukamba mengoni mwa zi arguments za wazungu, wanyesa mba nyangu 1994, kawalaaniwa harumwa ulimengu wa idaula, mana lisuala lo kalisi discuté wa oho. Leo wazungu wasijua clairement amba mana kalisi discuté wa, c'est que la France se débrouille toujours pour garder un lâche aux Comores et qui s'appelle Azali. Azali ikao pvwa préfet Maore we mwira mba c'est le réserviste de la nation française aux Comores, parce que il est prêt à faire tout contre les intérêts za idaula ya Komori na wa Komori. Mengoni mwa zintrongo zikao zilazimu rihubishana, rambia nazo. Zi accords za sinywa Paris, zanyesa omba wa Komori, wasimruhusu Mfarantsa andra entsi radar Komori, lo fuvu likao ni Marcel Henry, ni Zena Mdere kaparo shinda mbalo Mfarantsa, sababu suala la Maore, be Azali ambalo Mfarantsa. Yo nde mana muonao, amba afuatana na mzungu, harumwa suala, parce que avoir un Azali lâche de l'autre côté, c'est permettre à l'État français d'avoir une serpillière pour s'essuyer les pieds au détriment des intérêts de l'État comorien. Je le dis et je le répète, les Comoriens ne sont pas hostiles aux Français. Mais les Comoriens n'accepteront pas que les Français piétinent les intérêts de l'État comorien, piétinent la dignité du peuple comorien au profit de leurs intérêts et en violant l'intégrité territoriale ya idaula Komori. Iyo nde mana muona amba mzungu, pia zijuhudi zahe lazimu anyese, amba ilazimu atsampo ya masiwa harumwa ifazi ijao. Mana ze équations za mbili. Soit wa Komori, wasijo uzudza constitution, watriye ntsi harumwa maondo, soit mzungu aniya amba ilazimu atsampuwe. Pvanu nde pvanu pvalazimu kakula mkomori ikao akubali amba yo watwaniya. Alazimu ahime ajaliye mbana suku mengoni mwa suku, mkini huka ristsoparoka na daula Komori, sibabu wana wa Komori, walo harumwa idaula ya Komori, watezao contre les intérêts za idaula ya Komori. Yo lazimu rijue. Nisurudi nambiye wantru ikao ndo walio amba wo manipulé mana wo Wandzuwani harumwa ukutruzi. Non, même les Anjouanais n'ont jamais été des séparatistes. Je vais vous faire une démonstration. Si l'État comorien existe, c'est grâce et à l'initiative des Anjouanais. Avant même l'avènement de la colonisation française en 1841 à Mayotte, c'était le sultanat d'Anjouan qui lançait toujours des opérations pour unir les Comores. De 1834, 1835, de l'autre côté de Mayotte, pour déloger Ramane Takaikao akarenge possession à Mayotte et à Mohéli, E ya 1835, 1836, assaut yafanyilwa djau encore une fois à Mwali, entre Sultan Abdallah na bwana Kombo II de Mayotte pour aller déloger Ramaneta ka Mwali, c'est là où Sultan Abdallah et bwana Kombo de Mayotte wafa à Mwali. Ndrongo ya pvili, ra lazimu ri rappeler encore une fois, parce que wantru ikao, wodungo wanyesa mauri mkini Makomori, yewani daula Komori, au Ukomori, woka paro exister avant. Ndrongo ya pvili tsari manyeseniyo. Makati ikao, usultana wa Ndzuwani, mana ndena ntsuli wo mumki ya udungu lorgolo Maore wo a réfugié Maore en 1832. En 1833, hundzo ambiyo na Ramaneta karegeya Ndzuwani. En 1834, atolwa Ndzuwani na usultana Abdallah de Ndzuwani, aende Bushini, anda recruter majeshi waje Komori. Waje wafanye assaut ya Maore. 1835, Ndzuwani angiya Maore amdéloger Ramaneta ka à Mayotte. Sultan Abdallah II na ndena ntsuli wa triompher à Mayotte, wa muhentsi Oumar Masla comme gouverneur à Mayotte, au nom du sultanat d'Anjouan. Mayotte était un État vassal d'Anjouan, ça, des grands historiens peuvent vous le démontrer, c'est écrit, tout est là. Makati Sultan Abdallah II anda fa Mwali na bwana Kombo, nde anda na ntsuli aregeya Maore, aja trenda sultan, na pvare mane coup d'État Sultan Alawi na Sultan Salim Ndzuwani. Je vais pas traîner là-dessus. Ntsana mbiye wantru ikao ndo wadungu umanipulwa ona Wandzuwani, wambilwa mba wo warongoa mba wo kaparo ka Komori. Nimwambiye mana usoni ma Wandzuwani ndo wapvendza upva moja yo Komori woke. Et bien avant même vers le 16e siècle, mwaye mo zungu harumwa zi archives za Mahollandais, on trouve toujours que il y avait une sultanat, pvuka dhwamana, aka Ndzuwani mtru mama. Akodja ambiya ba waye, nde a représenter wo i daula ya Komori, upvande wo wontsi piya, na ako reconnaissance ne zama zoho. Pourquoi je vous dis ça ? Parce que pvo wantru walo mba wana ujinga, na wao worumilwa harumwa ujinga. Pvwana wantru walo mba kawana ilimu ya tarehi waidjuwao, wadja ambiya mba na l'histoire d'Anjouan se résume harumwa séparatiste wa 97. Je le dis clairement. Wandzuwani n'ont jamais été séparatistes. C'est des manipulations qui ont été faites, zadjipara sur les faits, mba Wandzuwani wa idungu. Na wao wafikiri wo. Amba Wandzuwani wa Wakutuzi, ntsani mwambiye mba Ukutuzi kaparo luvingi ya ntrongo Komori. Et je défie qui que ce soit Mkutuzi, atsokubali aujourd'hui fanye débat wa mnaye sur le bilan du séparatisme en Anjouan. Parce que si mwambiye mba imezi, imaha 11 ya dhwahiru, aka ministre Ndzuwani nyangu 97 ta 2008, voire mes débarquements. Wo nde mfano wa imaha ya Ahmed Abdallah awaswili yezi dju arema i coup d'État ya Ali Swalihi le 3 août 78. Plutôt le 13 mai 78. Voire mes coup d'État, ta le 26 novembre afa. Yo maha 11. Walazimu Wakutuzi waraleze zo wafanya Ndzuwani, ruwambiye zo kawafanya. Na kakula ndrongo za kudjiri Ndzuwani, rizidjuwa rizambiye nazo. Wana wa Ndzuwani nde waduwa hama mafahari na hurema shuba. Ritsodjuwa rike fier na Mohamed Ahmed, rike fier na Mohamed Abdallah, rike fier na Monsieur Anfani, rike fier na wangina na wangina na wangina un peu partout. Kapvwasi mwana Mndzuwani adjambiya, mtru atsodjambiya ma Mndzuwani paro ka Mkutuzi. Au Mndzuwani n'a jamais voulu upva moja ya Komori. Wo mtru alona ujinga shitswani parce que Anjouan a toujours été au service de l'unité de ce pays. Wao wa manipulé wao. Même les séparatistes. Wao eka wo ndo wakorumilwa ezama zoho. Wakoambilwa mba ilazimu watiye warongoe mba ilazimu Ndzuwani nde rattachewa. Pour discréditer la cause ya Wakomori ikao wasi demander. Amba ilazimu swala la Maore liregeye harumwa stablu. Mudjuwe mba wo wako manipulewa na wazungu wakoka wo nde conseillère wa i affaires sociales aka Ndzuwani, wa i ambassade ya Farantsa akorongolwa Madame Loisel, na wasaliya ndo wakofanya zi manipulations zo, wahirenga wantru waye watiya harumwa zi manipulations zo. Makati yadja mba lazimu Abedi adjo remwe coup d'État ta wao Wakutuzi wa génération ya pvili. Ya Mohamed Bacar na wangina, la consigne est venue de Mayotte ya kwambilwa Bacar na wasaliya mba namreme coup d'État Ndzuwani, mfanye zo zikao nde mtsamdjo mfanye mtsoambilwa ndo watsodjo tawalao. Ukutuzi makati wa waswili, c'est là où nous, Anjouanais, on a vu l'humiliation, inamna Ndzuwani yako humiliwa. Parce que moi, je vous le dis clairement, Ndzuwani sho nde shisiwa sha wantru ikao ndo wasoma, Komori rorongolwa. Wakati wa Ukutuzi, tsiwono mtru aka nomewa directeur général de la fonction publique, werongolwa Nafi Bakari. Wafanye bac maha shenda, kaipara. Asomo maha mili mpatse, anomo directeur général wa fonction publique, ye shisiwa sha wanadamu ikao ndo wasoma. I période iyo, wasaliya ikao rikana diplôme nkuu. Rakovelwa harumwa likoli za primaire. Ile ranyeso mwa kaka makubali masalimu amri riharaya. Na wao waikao kawakana zi diplôme za twala kawako rivembele harumwa cheville. Na niveau za PO et médiocre. Wa affectwa dans les lycées pour avoir wasomese walipvwa zi 150 000, na sosele walipvwa 50 000. Risomesa harumwa école primaire, très loin de nos localités. Mais ziri permettre, ricréer udjamaa na upvamoja pvanu pvangina. Pvapvo ntsanambia wakutuzi ikao ndo wa préparer wao. Warumilwao amba lazimu wa discréditer cause ya unité wa Komori. Ama mlala msiwora. Ena yamwona wa Maore ikao udjiviwa na ma penseurs. Parce que waye wona wantru wala ngwa ujinga. Kawasina ustaarabu na uwo, udjiviwa nao mana ujinga ule wa urongoao, usi discréditer daula ya Komori. I daula ya Komori ini leo, yo haki Mndzuwani arongoa mana haki za Ndzuwani leo, harumwa upvamoja ya Komori. Mais nous avons aussi, nous, en tant qu'Anjouanais, une responsabilité, harumwa i défense de nos intérêts, harumwa upvamoja ya Komori. Comment comprendre un Anjouanais leo, urongoa mara ridhulumulwa, certes ridhulumulwa na yezi Azali. L'hôpital za Ndzuwani zidhulumulwa, nde la ministre wa i santé ya Komori, wo ministre wa shuani wa shindzuwani nde Madame Yakuti Daka. Comment on peut justifier des actes comme ça ? Comment leo ritsokubali ma Ndzuwani ridhulumulwa ? Neke ma Mustadran ndalo président de l'Assemblée. Neke ma Dhulkamada ndalo ministre des Affaires étrangères. Neke ma Yahya Daka ministre des Sports et de l'Éducation nationale. Neke ma docteur wa shi Nyuma kele ule lalio, tsimdana dzina Ntsontsoami, docteur Ntsontsoamilo, aka ministre de l'Éducation. Na zangina, na zangina, pourquoi ces Anjouanais ne défendent pas les intérêts d'Anjouan au sein ya upvamoja wa Komori ? Pvo zima kati pvwaka Ndzuwani waka fahari ne Ndzuwani, wahika mwa marengo yayo na pvanu, na ziyezi za kutsanganyisiwa zikale ngazidja toujours. Be wakoda izi haki ze Ndzuwani ziparwa na isuku iyo. Leo rina watwana, rina warumwa, rina serpillère nde zilio, zirengwa zendre, zirongolwa ma wa Ndzuwani walioho. Yo nde mana ndrongowao. Ama na ika pvo wantru wafikiriwo. Ama suku mengoni mwa suku pvwa ika ukutuzi labda le pvitsoko hairi. Ni wambe madhwalimu Mndzuwani, alo na Azali suku atsoko udhwamana harumwa Ndzuwani atsoka dhwalimu toujours. Suku pvitsoko mwana mwatwaniya, apvendza wa Ndzuwani, aitawaliya Komori, atsorenda ndjema Ndzuwani, ahafadhwi na zihaki ze Ndzuwani, mana waye Mkomori, be waye Mndzuwani atsodelwe zihaki ze Ndzuwani. Rizono, rizikiya, rizinshi. Pvauka pvo sondro lazima warambiye ndrongo za malambe. Pvapvo nde mana ritsaha rirongowe. Rirudi rishemeleze, rambiye wawo ikao ndo wadungu manipuler wao. Rambiye ya mafundi mazehi, madhwalimu wanafiki warumilwao ne yezi Azali. Na mapoliticiens wanafiki wa Ndzuwani, ikao suku ye réforme constitutionnelle yakofanyishiha, wakorongowa isuku iyo. Amba i tournante kayatolwa, be iprolongewa. Leo ritsaha rimkeni mwambiye shefu wanyu wa mrenda na mfanyani banyu, wanyu masangari, mumwambiye mba karongola me prolongewa be safari ni sizi ya pvani nde tour ndo Ndzuwani, ile risauver unité ntsi iyo. Wallahi l'adhim. Tentative itsofanyilwa mba wantru ngo sa zibadiliwa. Zisi risquer, zigalvaniser, wo walio pvanu wa harumwa uséparatiste wa utsaha pvaka atsopvendza upvamoja waka. Musuwa pva paja mana msina mwambe, mamsona zini mufanyao. Murudi muribaye wasiwasi wali ezi hanyu. Rika worsidanyu upvamoja, rike risitsoparo shinda rakana maswa rambiya wamba tsi nde namna iyo. Mana zini muzirenda ndozo. Pvapvo nde mana, ritsaha rambiye. Wawo ikao ndo wa manipuler wao. Na wawo ikao ndo warongolwa, wadjirongowa amba wo wa Ndzuwani wa fahari, wo pvendze Ndzuwani, bo harumwa yezi Azali. Ne wao ngo mhono zo zidjao, ruwambe mba alahala thumma alahala, isafarini, risonana, risijiliana, risijua, pvanu intsi ini itsaedingwa. Nirudi nambiye madhwamana wa shisiasa walio Ngazidja na Mwali na pvangina na Ndzuwani. Kapvwasi ndrongo ikao isilazimu ile woini, pvula mtru ahime arongowe mba pvale, pvwantsi ya lazimu iréconcilier, réconcilier. Les seuls enjeux zidje poser uleo, les enjeux za zi étapes za dunga. Zi étapes za dunga nde zipvi? Pvwa voti zitsodjao Komori za madéputé. Pvwa voti municipal zitsodjao Komori. Pvwa wantru mkini mwaike tsirongowa pvo mtsirongowa pvaho, pvo zirihibiwa voti. Tsani mwambe ndrongo. Kapvwasi suku ndeni Mwezi Mungu wayumba mba mi tsisoma constitution ya Komori nangalia zi piège za ntrongo itsodjo wirikabili harimwa intsi yatru. Risijua constitution ya Komori, isanyesa mba zi réformes constitutionnelles za mwadjo fanyishiha. I initiative ilazimu irengwa no président de la République conjointement na ya madéputé wapara yo nde un tiers ya madéputé. Isilazimu réforme iyo yamodjo votewa. Révision constitutionnelle ina voie mbili. Soit par la voie parlementaire, soit par un référendum. Yamodjo votewa, isilazimu ike made trois quarts, harumwa madéputé, watsoko 33, ya mafuvu mararu yakamba waikubali, ivo ike mba la fuvu la nne lika waikubali. Na ikale wari djari kubali, basi dunga ma opposants walo harumwa ujinga. Warongoa mba, karitsaha ile na wawale, mengoni mwao kawasitsaha ile, mana tsaha za la buze constitution. Na wantru wani, watintsi harumwa mwarabati. Vavo lilo bala ngina lelidjo ngiyo ntsi dju, na vavo mtsamtsa mpwe ntsi iyo. Vavo nde mana namwambiani yo. Leo, zi astres zikabili harumwa uangamivu wontsi pia watsaha dhulumu ntsi. Wao walio mba wo makandida waka Ngazidja watsopvendza i constitution ibadi ivingie mawarabati ili wadjuwe wake makandida mana kashungu subiri maashere. Azali ilio mba waye mrumwa mtwana wa daula Shifarantsa. Wandzuwani walio mba wo manipulé wakuru wadjuru i daula ya Komori. Na mzungu ikao, il a envie de détruire l'État comorien parce qu'il sait que dans les enjeux actuels du moment, avec le monde, na zi recomposition pia zifanyishihao, li suala la Maore li revenait au centre de la réflexion parce que il y a toujours d'autres blocs qui justifient leur positionnement en condamnant également les abus et les violations de l'État français sur le territoire de l'occupation illégale de Mayotte. C'est là où nous, yo le pvanu wantru wadjidirigeo. Vavo le pvanu ntsaha nambiye wantru. Risidjitrompe na maujara. Radjambia na mausera mba lelo débat zo Facebook, au zo conférence, au yo de la République, au de kadha. Dès maintenant, ilazimu ringie dans la bataille. Parce que zi enjeux zidjao. Zisidjo passer par zi voies zo na lazimu zike yo devant za lazimu zibloquer. Ridjuwe na ndrongo nyingina. Un autre article ya constitution, isimruhusu Azali atsodjuwa volwa par la voie de l'habilitation, imruhusu waye a légiférer à la place ya madéputé maore ne namna ile yakadjiri hule. Zo ndrongo zikaona ika karisina madéputé. Walio mba wasifanya face harumwa zitrongo zo vavo. قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Tsitsaha nikiye opposant adjambia mba na légitimité mana paro karma uwedzi wa dhulumu Komori ya pvozi. Ce n'est pas parce qu'on se retrouve avec vous armés combat contre Azali qu'on vous fait confiance. Il faut que ça soit clair. Vous avez une grande responsabilité sur le malheur du peuple comorien, et ce, même si vous vous retrouvez avec nous face à un régime criminel qui est aux Comores. Cela ne voudrait pas dire que nous sommes des alliés. On est des alliés objectifs parce que nous avons un objectif commun, c'est de faire dégager le régime d'Azali. Leo yini, zo risifikiriwo. Azali atsodjuwa lawe harumwa yezi yo, wala ntsi yo isingie harumwa marbati, wala ntsi yo isangamiye. Na zindzia, ndo zindzia référendaire, ndo zindzia plutôt électoraliste za lazimu zivire. Parce que zo nde zotrongesao, pvula wa madéputé wa bloquer loi de finances, pvula wa madéputé wa bloquer processus ya manœuvre za shinamna, pvula wa mamera harumwa emidji yatru, wadai zi haki ze midji yatru, risidjambe mba risidjeledza mavindro na maserpieri, zirendwa zirumilwa maore ne namna zirumilwao, ike mba emidji yatru, na mabavu yatru, kayasina wantru. Nsimwambia ndrongo. Mwaye mwaregea harumwa itarehi ye ntsi yatru. Nyangu wakati wa Ahmed Abdallah Taupara Miraba leo. Kakula voti zikao mba zina opposition, pvoka ma opposants na sirikali à l'Assemblée nationale. Seul régime ya Azali pvo ilo mba pvula ma opposition wala wasi abandonné ya. Liyadjipara yafanya zo zikao ndo wafanyao. Riwono mba hata makati ikao zi manipulation za Azali zisifanyisha, c'est toujours harumwa ndzia zifanao na sharia, baisha wo wangamivu ndo udjiriwo. Vavo kara lazimu pvala wantru wadjaralidza mahadisi ya Alfu Lela. Na ndrongo zangina na zangina. Premièrement, c'est sauver l'unité des Comores. Deuxièmement, ne pas laisser le terrain seul à Azali. Troisièmement, c'est de se décider dès maintenant, wantru wangie harumwa za engagement réellement, za zo zitsaho zifanyishiyao. Wo wanafiki, wadjambia mba na wasidjambia mba omwenga Azali, beka omwenga Azali jusqu'au point de laisser le pouvoir filer de la Grande Comore aller à Anjouan et à Mwali. Na mdjuwe mba wanyu na Azali, sawa, wala karisina siku tsomfanya no confiance. Nisambia ushababi wa leo. Ushababi wa shikomori ikao usamini ntsi yo mba itsodjuwa ike harumwa uvwa moja na haki maore ne namna niaminiwo. Amba on n'a pas besoin de ces vieux dinosaures qui sont parmi les fossoyeurs wa ntsi yatru. On peut, à notre âge aujourd'hui, pvwa madhwamana ikao wasiru maganga za ntsi. na gangaza puissance ulimenguni. Radja rabaki, amba risidja mbe avenir yatru, wantru ikao amba ils sont même pas capables de prendre téléphone, wadjuo wavelehe mail pvanu. Watsokole avenir yatru. Au mtru ikao amba il est incapable wa ukomande shuru, harumwa asonodeli économie ya shikomori. Be waye itakajima mtru djo komande à partir de téléphone, wiri taxi dje hurenge pvanu ulio wendzaho. Na ritafadhwali, thumma ritafadhwali. Ridjeledze. Wafanya zo koshinda wafanye bozi. Ce n'est pas à eux de nous éclairer pour l'avenir. D'autant plus que wasadja mbia amba mahaya walio na elewo. Kaitsotsongesa wabaki walindra maha 20 ya pvira Ndzuwani na pvira Mwali. Na ikapvo mkomori ikao waye mwana shababi mngazidja. Amini wao waye Mwali. Amba ihaki le ewanile Komori ndele kaisa ewaniliyao. Au Humadi, au Bakari, Mndzuwani, au Fatima. Ritsodjuwa ritsanganye pvanu pvamodja ridje ambe marisi sauver ntsi ini, rifanye zo kauli ritsoshindao, le rito wa mastabu. On n'a pas besoin de ces vieux dinosaures qui sont les premiers responsables de nos malheurs. Ce n'est pas, je le répète, ce n'est pas parce qu'on se retrouve avec eux face au régime d'Azali qui veut dire que nous sommes en connivence ou on se comprend. Non, pas du tout. Lorsque, harumwa itarehi, les grandes démocraties, la France et les États-Unis, les Anglais, ont voulu abattre le nazisme, ils ont fermé les yeux sur les atrocités de Staline pour abattre le nazisme. 2 ans plus tard, pvwa brèche guerre froide. On appelle ces situations, c'est ce qu'on appelle des alliés objectifs. Nous avons besoin d'un renouveau ya opposition. Ikao, c'est une opposition qui réfléchit. C'est une opposition qui fait des propositions réellement. C'est une opposition qui fait face à un régime, ambiao ye régime ba zini mfanyao. Tsi nde halo, na wasi zo rifikiro nde namna ini, nde ripengele ndolo lini. Opposition iliyo mba yahe mwendra, yende yaone kungumanyo la ulimengu. Atso yambia, amba ne, meso. Trongo atso mwambia oyo, atso mwambia mane, wantru wani katso djuwa wafanya. La communauté internationale a besoin de nous avoir en face, riwambie avec courage que vous avez manqué à vos responsabilités. La communauté internationale a failli à ses responsabilités et porte une grande responsabilité sur l'avenir de ce pays. Et ce qui advient des Comores aujourd'hui. Parce que non seulement la communauté internationale était membre du comité de suivi des accords de Fomboni, qui n'a pas sauvé, mais en plus la communauté internationale s'est ridiculisée en accompagnant Azali dans sa forfaiture. Il faut des gens qui sont capables, comme nous aujourd'hui, de faire face à un ambassadeur de France aux Comores, à un ambassadeur des États-Unis avec accréditation à Madagascar et aux Comores, et à d'autres chancelleries qui sont aux Comores, d'aller en face et de leur dire leurs responsabilités. On n'a pas besoin des gens qui ont un complexe d'infériorité vis-à-vis de ces gens-là. On n'a pas besoin de ces gens-là. On n'a pas besoin de l'opposition actuelle qui n'est pas capable de dire à l'Union européenne que vous avez foutu la merde aux Comores en nous disant que vous allez envoyer trois experts pour aller auditer le processus électoral aux Comores et que vous n'avez rien fait. Au contraire, quand ils vont là-bas, ils tremblent en demandant qu'est-ce que vous pouvez nous faire, et cetera, et cetera. On n'en a rien à cirer. Nous avons l'étoffe et la densité intellectuelle de faire face à ces gens-là. Ce n'est ni, attendez, mais ici, mais attends, prenons un exemple. Il y a Macron qui est président en France. Mais pourquoi je vais avoir un complexe par rapport à Macron ? Parce qu'il a fait quoi comme étude et j'en ai fait quoi ? Moi, on n'est pas là, on n'est pas dans ça du tout. Mais il faut que les gens comprennent très bien. Ce n'est pas parce qu'il est président de la France qu'on ne peut pas se retrouver en face et faire un débat ou des discussions portant ou bien de défendre les intérêts de l'État comorien. Loin de nous le complexe de nos aînés là, wahi wana mzungu, wakori eta likoshi la mzungu. C'est fini cette histoire. Le monde a changé aujourd'hui. Macron défend les intérêts de la France. Un Comorien doit défendre les intérêts des Comores. À chaque fois, on le dit. Waswa salia. À chaque fois, parce que parfois, il arrive à certains de penser et de dire que vous, par exemple, en prenant mon cas, vous êtes français et comorien. Mais comment se fait-il que vous défendez l'État comorien contre l'État français ? Je le dis en toute clarté. Je suis binational. J'ai deux patries, la France et les Comores. Je ne laisserai jamais la France piétiner les droits de la nation comorienne, comme je ne laisserai jamais l'État comorien piétiner les droits, les droits de l'État français. Premier élément. Ce que je défends aujourd'hui, moi, Kaïssi, en tant qu'enfant né aux Comores, de nationalité comorienne, mais ayant la double nationalité, c'est ce que Pierre Mauroy, ancien Premier ministre de ce pays, a défendu. C'est ce que Jean-Pierre Chevènement a défendu. C'est ce que Pierre Joxe a défendu. C'est ce que 60 députés de cette nation ont saisi le Conseil constitutionnel français en 1975 pour dénoncer la balkanisation de l'État français vis-à-vis de l'État comorien. Jusqu'au jour où on nous dira que les Nations Unies, c'est une organisation terroriste, alors dans ce cas-là, on ne fera jamais référence aux déclarations et aux résolutions des Nations Unies. Mais tant que les Nations Unies restent cette institution qui fait la fierté du monde malgré qu'il n'est pas parfait, on se référera toujours des déclarations et des résolutions des Nations Unies qui ont condamné la France sur sa violation sur l'intégrité territoriale des Comores. Et on défie qui que ce soit qui peut nous intimider sur quoi que ce soit sur ce sujet-là, parce qu'on ira jusqu'au bout, et on ira jusqu'au bout pour défendre des éléments de droit. On n'est pas les lâches d'Azali et on n'est pas ces collabos qui sont là-bas et qui sont au service de l'État comorien, mais qui ne défendent pas les intérêts des Comores. C'est inadmissible d'accepter que depuis qu'on a érigé le visa criminel à Mayotte en 1995, ce visa a tué plus de personnes que le nombre de Mahorais qui ont voté le jour de l'indépendance des Comores. Il y avait 16 109 inscrits à Mayotte en 74, le 22 décembre 74. Et depuis 95, le visa criminel instauré par l'État français à Mayotte a tué plus de 30 000 Comoriens. S'il y a un Français qui peut nous dire que c'est normal, il faut admettre ça, alors dans ce cas-là, que ce malheur arrive aussi dans son pays. Que ce malheur arrive dans sa famille. Parce que ces 30 000 personnes qui meurent, qui ont péri dans la traversée, ce ne sont pas des statistiques pour nous. C'est des collègues d'université, c'est des amis de notre tendre jeunesse, c'est des voisins, c'est des hommes et des femmes qu'on a connus. Donc s'il y a d'autres personnes qui pensent que les 30 000 Comoriens qui ont péri dans la traversée, ce sont tout simplement des statistiques, non, ce n'est pas le cas. Et on défendra ces gens-là et on défendra la mémoire de ces gens-là jusqu'au jour où on mettra notre pied dans la tombe. Ce n'est pas normal. Et on le dit et on l'assume. C'est inadmissible ce qui se passe de l'autre côté des Comores. C'est inadmissible ce qu'on inflige à l'État comorien. Ce n'est pas parce qu'il y a des lâches de l'autre côté des Comores qui sont au pouvoir qu'il faut penser que tout le peuple comorien fait preuve d'une lâcheté. Non, pas du tout. Et j'en profite pour en terminer de dénoncer cette arrestation de notre camarade Fatima. Ce qui me préoccupe sur cette situation, ce n'est pas l'attitude qu'un régime sanguinaire a arrêté une militante des droits de l'homme ou une militante pour la démocratie et l'état de droit aux Comores. Ce qui me choque le plus, c'est la complicité de ma deuxième patrie, la France. Fatima, si ma mémoire est bonne ou si j'en crois ce qu'on m'a dit, elle est française. Elle arrive aux Comores, elle est arrêtée injustement. Je m'exprime en français parce que je m'adresse aux autorités consulaires de l'État français aux Comores. Fatima arrive aux Comores, elle est arrêtée. Jusqu'à preuve du contraire, ou s'il y a un communiqué de la France qui est sorti, que j'ai loupé, je m'en excuse et dans ce cas-là, je demanderai à ce qu'on me le donne. Mais il ne me semble pas avoir lu quelque part que l'État français se préoccupe parce qu'il y a une Comorienne, une Franco-Comorienne qui est arrêtée aux Comores sans qu'il y ait une procédure judiciaire lancée sur quoi que ce soit sur elle. Et parfois, les autorités françaises nous disent que, à partir du moment où les personnes sont franco-comoriennes, donc ils sont citoyennes exclusives de l'État qui les a arrêtées, c'est-à-dire elle est aussi comorienne. Mais je veux balayer d'un revers de main cet argument et démontrer l'hypocrisie de ma deuxième patrie et surtout des autorités de l'ambassade des Comores, de l'ambassade de France aux Comores. Comment vous pouvez nous expliquer que l'ex-ministre des Affaires étrangères des Comores, Zahirou Dhoulkamal, qui est aussi français, qui est poursuivi pour 250 000 euros de fraude sociale à La Réunion, a été pendant des années, il était reçu aux affaires étrangères ici, au Quai d'Orsay, tapis rouge et tout ça. Et pourtant, la justice française avait la possibilité de l'arrêter tout de suite, puisque il n'y a aucune immunité diplomatique à partir du moment où cette personne est aussi de nationalité française. Au contraire, l'État français a fait tout pour éviter à ce qu'il soit importuné sur quoi que ce soit pendant des années. Alors pourquoi ces deux poids, deux mesures ? Pourquoi aujourd'hui, nous, patrie française, patrie de droits de l'homme, on défend ou on fait tout pour éviter à ce qu'un fraudeur soit jugé par la justice française, mais au même moment, on affiche une indifférence indigne vis-à-vis à l'adresse d'une Franco-Comorienne qui défend les valeurs qui ont fait de la France une grande nation, c'est-à-dire c'est des valeurs universelles et la promotion et la protection des droits de l'homme. C'est indigne de notre nation et je le dis pour terminer, la France n'est grande que quand elle défend les valeurs qui ont fait d'elle une grande nation. Et c'est cette France-là que nous autres, on est fiers d'en faire partie. Ce n'est pas la France de Vichy, ce n'est pas la France de Maurras, ce n'est pas la France des fachos, ce n'est pas la France des collabos, mais c'est la France des Lumières qui nous rend fiers. Et ce sont ces valeurs-là qu'on continuera à défendre en tant que Français partout où on sera. On n'a pas une politique de deux poids, deux mesures. On ne peut pas, demain, dire que les atrocités qui se font à tel endroit sont inadmissibles, mais au même moment, applaudir ou courber l'échine pendant que le régime sanguinaire des Comores arrête et fait tout ce qu'il fait aux Comores. Wa alayka salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wal afwa minkum wa jazakumullahu khairan. Asante.